Objawienie, rozdział 18. A potem widział drugiego anioła zstępującego z nieba, mającego moc wielką, i oświeciła się ziemia od chwały Jego. I zawołał potężnie głosem wielkim, mówiąc: Upadł, upadł Babilon, on wielki, i stał się przybytkiem czartów i mieszkaniem wszelkiego ducha nieczystego, i mieszkaniem wszelkiego ptactwa nieczystego i przemierzłego. I z win zapalczywości wszeteczeństwa Jego piły wszystkie narody, a królowie ziemi wszeteczeństwo z nim płodzili, i kupcy ziemscy zbytecznej rozkoszy Jego zbogacieli. I słyszałem inszy głos z nieba mówiący: Wynieście z niego, ludu mój, abyście nie byli uczestnikami grzechów Jego, a iżbyście nie wzięli z plag Jego. Albowiem dosięgły grzechy Jego aż do nieba i wspomniał Bóg na nieprawości Jego. Oddajcież Mu, jako i On oddawał wam, a w dwójnasób oddajcie Mu według uczynku Jego. W kubku, który wam nalewał, nalejcie Mu w dwójnasób. Jako się wiele chlubił i rozkoszował, tak Mu wiele dajcie mąk i smutku, bo mówi w sercu swoim: siedzę jako królowa, a nie jestem wdową i smutku nie ujrzę. Przetoż w jeden dzień przyjdą plagi Jego, śmierć i smutek i głód, i ogniem będzie spalony, bo mocny jest Pan Bóg, który go osądzi. I będą go płakać i narzekać nad nim, będą królowie ziemi, i którzy z nim wszeteczeństwo wodzili i rozkoszowali, gdy ujrzą dym zapalenia Jego, z daleka stojąc dla bojaźni męki Jego i mówiąc: biada, biada, miasto ono wielkie Babilon, miasto ono mocne, iż w jedną godzinę przyszedł sąd Twój. Do tego i kupcy ziemscy płakać będą i narzekać nad nim, przeto, iż towaru ich żaden więcej kupować nie będzie, towaru złota i srebra, kamienia drogiego i pereł i lnu cienkiego, i purpury i jedwabiu i szarłatu, i wszelakiego drzewa tyjnowego, i wszelkiego naczynia słoniowego, i wszelkiego naczynia z drzewa najkosztowniejszego, i z miedzi, i z żelaza, i z marmuru, i cynamonu, i kadzenia, i maści, i kadzidła, i wina, i oliwy, i mąki czystej, i pszenicy, i bydła, i owiec, i koni, i wozów, i niewolników, i dusz ludzkich. I owoce pożądliwości duszy Twojej odeszły od Ciebie, i wszystkie rzeczy tłuste i świetne odeszły od Ciebie, a tych rzeczy już więcej nie znajdziesz. Kupcy tych rzeczy, wzbogaciwszy się tem, z daleka stać będą dla bojaźni męki Jego, płacząc i narzekając, a mówiąc: biada, biada, miasto ono wielkie, które było obleczone w bisior, w purpurę i w szarłat, i uzłocone złotem, kamieniem drogim i perłami, gdyż w jednej godzinie zginęło tak wielkie bogactwo. I wszelki sternik i wszystko mnóstwo ludu, który jest na okręcie, i żeglarze, i którzykolwiek na morzu pożytku szukają, z daleka stanęli i zawołali, widząc dym zapalenia jego, mówiąc: któreż miasto było podobne temu miastu wielkiemu? A sypali proch na głowy swoje i wołali, płacząc i smucąc się i mówiąc: biada, biada, miasto ono wielkie, w którym zbogatnieli wszyscy, którzy mieli okręty na morzu z dostatków jego, iż jednej godziny spustoszało. Rozraduj się nad nim niebo i święci apostołowie i prorocy, bo się pomścił krzywdy waszej Bóg nad nim. I podniósł jeden anioł mocny kamień, jako był młyński, wielki, i wrzucił go w morze, mówiąc: takim pędem wrzucony będzie Babilon, miasto ono wielkie, już więcej nie będzie znaleziony. I głos cytrystów, i śpiewaków, i pieszczków, i trębaczy więcej w Tobie słyszany nie będzie,
i żaden rzemieślnik wszelkiego rzemiosła nie znajdzie się więcej w Tobie, i grzmot młyna nie będzie więcej słyszany w Tobie, i światło świecy nie będzie się więcej świeciła w Tobie, i głos oblubieńca i oblubienicy nie będzie więcej słyszany w Tobie, iż kupcy Twoi byli wielcy panowie ziemscy, iż czarami Twoimi byli zwiedzeni wszystkie narody. I w niem znalazła się krew proroków i świętych i wszystkich, którzy są pobici na ziemi. E de pedras preciosas, e de pérolas, linho finíssimo, e de escarlata, e de seda, e de grã, e toda madeira odorífera, todos os móveis de marfim, todos os móveis de pedras preciosas, e de cobre, e de ferro, e de mármore, e de cinamomo, e de cheiro de bálsamo, e de incenso, e de vinho, e de azeite, e de flor de farinha, e de trigo, e de bestas de carga, e de ovelhas, e de cavalos, e de carroças, e de escravos, e de almas de homens. Frutos do desejo da tua alma se retiraram de ti, e todas as coisas píndeas e formosas que têm faltado não as acharão jamais. Mercadores dessas coisas enriqueceram, estarão longe dela, por medo dos tormentos dela, chorando, fazendo pranto e dizendo: ai, ai daquela grande cidade, que estava coberta de linho finíssimo e de escarlata e de grã, e se adornava de ouro e de pedras preciosas e de pérolas. Em uma hora só, desapareceram tantas riquezas. Todos os pilotos, e todos os que navegam no mar, os marinheiros, e quantos negociam sobre o mar, estiveram ao longe. E vendo o lugar do incêndio dela, clamaram, dizendo: que cidade houve semelhante a essa grande cidade? E lançaram pó sobre as suas cabeças, e fizeram alarido, chorando e lamentando, diziam: ai daquela grande cidade, na qual enriqueceram todos os que tinham navios no mar com os preços dela. Em uma hora foi desolada. Mas exultai sobre ela, ó céus, exultai vós, santos apóstolos e profetas, porque Deus julgou a causa vossa quanto a ela. Então um forte anjo levantou-se em alto uma pedra, como grande mó de moinho, e lançou ao mar, dizendo: assim, com esse ímpeto, será precipitada aquela grande Babilônia,
sorte que ela não se achará jamais. Não se ouvirá mais em ti, nem a voz de tocadores de cítara, nem de músicos, nem de tocadores de flauta ou de trombeta. Nem se achará mais em ti artífice algum de qualquer mistério que seja. Nem se tornará mais a ouvir em ti o ruído da morte. E não luzirá mais em ti a luz das lâmpadas. Nem se ouvirá mais em ti a voz do esposo e da esposa. Porque os teus mercadores eram como príncipes da terra. Porque nos teus encantamentos estavam todas as gentes. Nela foi achado o sangue dos profetas e dos santos e de todos aqueles que foram mortos